Mahmut Bey Çor'dan gelen horlama protezi kullanıcı hastam. Kendisi yaklaşık olarak 6 aydan beri horlama protezini kullanıyor. Bugün bir kontrole geldi. Hemen kendisine soralım. Protezden önce ne gibi sıkıntıları vardı? Horlama protezinden sonra hayatında neler değişti? Hocam ne o aşırı horlama, gecede uyku, nefes kesilmesi, BiBAP cihazı önerilmişti. Ama şu an 6 aydır kullanıyorum ve gayet rahat bir şekilde uykuda bölünmeler, ağız kuruluğu falan şu an hiçbir şekilde yaşamıyorum. E, Bu şekilde teşekkür ediyorum her Sağ olun. şey için. Teşekkür ederiz. Sağ olasın. Bir Ben sonraki teşekkür kontrolde ederim. görüşmek üzere. Sağ olun. Görüşürüz.